Je dis, Seigneur, le terme est bien court. Mon père, Capulet le veut ainsi, et je ne retarderai son empressement par aucun obstacle. Vous ignorez encore, dites-vous, les sentiments de la dame. Voilà une marche peu régulière, qui ne me plaît pas. Elle ne cesse de pleurer la mort d'Antibate. Et c'est pourquoi je lui peux parler d'amour, car Vénus ne sourit guère dans une maison de larmes. Mais son père voilà un danger à ce qu'elle se laisse ainsi emporter par la douleur. Et dans sa sagesse, il hâte notre mariage pour arrêter cette inondation de larmes. Vous connaissez maintenant les raisons de cet empressement. Justement, messire, voici la dame qui vient. Heureux de vous rencontrer, madame et ma femme. Votre femme, je pourrais l'être quand je pourrais être mariée. Vous pouvez et devez l'être. Amour jeudi prochain. Ce qui doit être sera. Voilà une vérité certaine. Venez-vous faire une confession à son père? Répondre à cela, ce serait me confesser à vous. Ne lui cachez pas que vous m'aimez. Si je fais cet aveu, il n'aura plus de poids en derrière de vous qu'en votre présence. Pauvre âme, les larmes ont bien altéré ton visage. Ils ont remporté là une faible victoire. Il n'y avait pas la grande charme avant leur ravage. Ces paroles-là nous font plus d'injures que tes larmes. Ce n'est pas une calomnie, monsieur, c'est une vérité. Cette vérité, je la dis à ma face. Sa beauté à moi et tu la Il calomnies. se peut, car elle ne m'appartient pas. Êtes-vous de loisir, Saint-Père, en ce moment, ou reviendrai-je ce soir après Vêpres? J'ai tout mon loisir pour 6 enfants. Monseigneur, je ne vous en ai reçu. Dieu me préserve de troubler la dévotion. Juliette, jeudi de bon matin, j'irai vous réveiller. Jusque-là, adieu et recueillez ce pieux baiser. Ah, Juliette, je connais déjà ton chagrin. J'ai l'esprit tendu par une anxiété inexprimable. Je sais que jeudi prochain, sans délai possible, tu dois être marié au comte. Ne me dis pas que tu sais cela, frère, sans me dire aussi comment je puis l'empêcher. Si dans ta sagesse tu ne trouves pas de remède, déclare seulement que ma résolution est bonne. Je remédie à tout avec ce couteau. Dieu a joint mon cœur à celui de Roméo, toi tu as joint nos mains. Et avant que cette main, engagée par toi, celle de Roméo, ne scelle à notre contrat, avant que mon cœur fidèle, devenu perfide et traître, se donne à un autre, ceci aurait eu raison de tous deux. Alors, pour ta sagesse, si tu m'indiques pas de remède, dis-le-moi vite, car il me tarde de mourir si ce n'est pas le cas. Ma fille, j'entrevois une espérance possible. Mais le moyen nécessaire à son accomplissement est aussi désespéré que le mal que nous voulons empêcher. Si plutôt que d'épouser le comte Paris, tu as l'énergie de vouloir te tuer, il est probable que tu oseras affronter l'image de la mort pour repousser le déshonneur. Plutôt que d'épouser Paris, dis-moi de m'élancer des créneaux de cette tour là-bas. Ferme-moi la nuit là au rampes des serpents. Mets-moi dans un caveau rempli de monstres d'eau de mort qui s'entrechoquent. Toutes ces choses-là qui m'effrayaient, je les ferai sans crainte pour rester l'épouse sans tâche de mon tout bien-aimé. Écoute alors, rentre à la maison, énergué, et dis que tu consens à épouser le comte Paris. Demain soir, fais en sorte de te coucher seul, que ta nourrice ne couche pas dans ta chambre. Une fois au lit, prends cette fiole et avale la liqueur qui est distillée. Aussitôt, dans toutes tes veines se répandra une froide et léthargique humeur. Le pouce fera son mouvement naturel et cessera de battre. Ni chaleur ni souffle n'attesteront que tu vis. Dans cet état apparent de cadavre, tu resteras juste. Le matin, quand le fiancé arrivera pour ton lever, il te trouvera morte dans ton lit. Cependant, avant que tu ne sois éveillé, Roméo arrivera. Lui et moi nous épierons ton réveil et cette la même Roméo t'emmènera un manteau. Ainsi tu seras des honneurs imminents. Si nul caprice futile, nulle frayeur féminine n'abat ton courage au moment de l'exécution. Ah, Don, ne me parle pas de frayeur. Tiens, pars. Sois forte et sois heureuse dans ta résolution. Je vais dépêcher un religieux à Montreux avec un message pour ton mari. Amour, donne-moi ta force, cette force me sauvera. Adieu, mon père. Agathe. Mais, gentille nourrice, permets que je reste seule cette nuit. Je dois beaucoup prier pour décider le ciel à sourire à mon existence qui est, tu le sais bien, pleine de troubles et de péchés. Allons, êtes-vous encore occupée? Avez-vous besoin de mon aide? Non, madame, nous avons prévu tout ce qui sera nécessaire à notre cérémonie de demain. Maintenant, permettez que je reste seule et que la nourrice veille avec vous, car j'en suis sûre, vous avez trop d'ouvrage sur les bras en des circonstances si pressantes. Bien, mets-toi au lit et repose car tu en as besoin. Adieu. Dieu sait quand nous nous reverrons.
vague frayeur répand le frisson dans tout mon être et glace presque la chaleur vitale. À moi, fiole. Si ce breuvage n'agissait pas, serais-je mariée demain matin? Non, non. Et si c'était un poison que le religieux me subtilement administré afin de m'éviter le déshonneur pour me faire mourir, et qui m'a déjà mariée à Roméo? J'ai peur de cela, mais non, c'est impossible. Il a toujours été reconnu pour un saint homme. Roméo, je bois à toi. Allons, cher cœur. Juliette? Allons, amour. Allons. La mariée? Ah, quoi, pas un mot. Vous en prenez de votre argent. Ah. Vous dormez pour une semaine, hein? Car j'en réponds. La nuit prochaine, le comte Paris ne donnera que peu de repos. Oh, Jésus-Marie, comme elle dort. Faut que je l'éveille, hein. Madame. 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 Eh ouais, et que le comte Paris vous surprenne au lit, c'est lui qui vous secourra. Ah, est-ce possible? Toute vêtue, toute parée, toute retouchée. Il faut que je la réveille. Madame, madame. Oh, hélas. Madame. Au secours! À l'aide, oh mon Dieu! Faut-il que j'ai vécu? Madame! Quel est ce bruit? Un jour lamentable! Regardez! Ciel? Mon enfant? Ma vie, mon air ouvre les yeux, ou je vais mourir avec toi. Au secours, appelez au secours! Par pudeur, amenez Juliette. Son mari est arrivé. Elle est morte. Elle est décédée. Elle est morte. Elle est morte. Elle est morte. Elle est morte. Que je la vois. C'est fini, hélas. Elle est froide. Son sang s'est arrêté et ses membres sont froids. La vie a depuis longtemps déserté ses lèvres. La mort est sur elle, comme j'ai les précoces sur la fleur des champs la plus suave. Un jour lamentable! La mort qui m'a prise pour me faire gémir enchaîne ma langue et ne me laisse pas parler. Allons. La fiancée est-elle prête à aller à l'église? Prête à y aller pour n'en pas revenir. Mon fils. La nuit qui précède les noces. La mort est entrée dans le lit de ta fiancée. Et voici la pauvre fleur toute déflorée par elle. N'ai-je pas si longtemps attendu cette aurore pour qu'elle me donne un pareil spectacle? Jour maudit, malheureux, misérable, odieux, heure la plus atroce qu'ait jamais vu le temps dans le cours laborieux de son pèlerinage. Rien qu'une pauvre enfant, rien qu'une pauvre chère enfant, rien qu'un seul être pour me réjouir et me consoler. Et la mort cruelle l'arrache de mes bras. Ah, douleur! Oh, douloureux! Douloureux! Douloureux jour! Jour le plus douloureux qui soit! Jour le plus sombre qui soit! Jour douloureux! Déçu, divorcé, frappé, accablé, assassiné.
Oui, détestable mort. Déçu par toi. Ruiné par toi. Cruel. Cruel. Oh mon amour. Ma vie. Non, non. Tu n'es plus ma vie. Tu es mon amour dans la mort. Folie. Désolé. Navré. Martyrisé. Tué. Oh, sinistre catastrophe. Pourquoi es-tu venu détruire notre solennité? Oh, mon enfant, mon enfant. Non, toute mon âme. Hélas, mon enfant est morte. Et avec elle sont ensevelis toutes mes joies. Silence! N'avez-vous pas honte? Le remède à ces mots désespérés n'est pas dans ces désespoirs. Le ciel et vous partagez cette belle enfant. Maintenant, le ciel a tout entière. Et pour elle, c'est tant mieux. Votre part en elle, vous ne pouviez la garder de la mort. Mais le ciel garde sa part dans l'éternelle vie. Une autre fortune était tout ce que vous lui souhaitiez. C'était le ciel pour vous de la voir s'élever. Et vous pleurez maintenant qu'elle s'élève au-dessus des nuages, jusqu'au ciel même. Oh, vous aimez si mal votre enfant que vous devenez fou en voyant qu'elle est bien. Vivre longtemps marié, ce n'est pas être bien marié. La mieux mariée est celle qui meurt jeune. Allons, séchez vos larmes et attachez vos branches de romarin sur ce beau corps. Puis, selon la coutume, portez-la dans sa plus belle parure jusqu'à l'église. Tous nos préparatifs de fête se changent en appareil funèbre. Notre concert devient un glas mélancolique. Notre repas de noces un triste languedo sec. Nos hymnes solennels des chants lugubres. Notre bouquet nuptial sert pour une morte. Et tout change de destination. Retirez-vous, monsieur. Et vous aussi, madame. Et vous aussi, messieurs Paris. Que chacun se prépare à affronter cette belle enfant jusqu'à son tombeau. Le ciel s'appesantit sur vous pour je ne sais quelle offense.